Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Jakhongponi phai Troxiarni Lumbajong constituency arlo Dipu Golf Boys Higher Secondary School pathua klamalong BJP Victory Rally kepadupon. Labangso BJP Victory Rally mati Vijay Utsav kam mass joining program BJP is KARBI ANGLONG District Committee atumpensi peduponlo. Bangso jaimek anarlo por phai krei hini apor malompensi pangchengpon. Mailong inkoira trok constituency pen Mondol President Secretary Morcha Kedoan President Secretary atum anta chetong dunrinti. Lapen bangso mailong kedam tang KARBI ANGLONG Autonomous Council MAC election ahut abang pusar pathor constituency pen Simeon Rongphar Rongkhang constituency pen cleared up terang dili Socheng constituency pen Longkiri tisoatum pen chenglok 1662 abang phubang phiatum chepa ogdun si KARBI ANGLONG Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh be KARBI ANGLONG Autonomous Council Chairman Raju Tiso MLA Dorsing Ronghang MLA Bidya Singh Ingleng lapen MEC kedon atum pen dengponsi BJP aphutup kuponlo lapen BJP alek arvak ponsi dengponlo. News Desk Report KARBI ANGLONG News. La soke hai. Isi ningarong GP local committee a president secretary to Mansihang Chong, tapi Mondol committee Morcha Kedoan, tapi district committee alal to Mansihang Chong. Je nang litung nagacerap ecitudun pen KARBI ANGLONG arat Kedoan arat atum hanil itum bhan long kora truck si KARBI ANGLONG purkimo Autonomous Council long purkimo aso purkimo long isi lu lata sumedum chini si KARBI ANGLONG ratan kacuru laslo mai si ini bangke itum dakedu lapen ke laslo mai long akaprega political party pen cuki turun Congress pen cenglok independent pen cenglok beleg party itu cuki rantang election hot ke turun keram abang phubang phetum ta in BJP long ai chapa ogum lo ye BJP party ke joga phanta khamkhe khe ano tin le bangi ta tin phanta ni ke te pon ke claim pon ro ke che phan KARBI ANGLONG ke klar KARBI ANGLONG ka che large phan KARBI ANGLONG Urengabar side iso jang dong hal kapilong ji lahai ke claim pon ji along ke khai ke doan longri ke doan hamphang asong ke doan atung tame KARBI ANGLONG Autonomous Council na chera tung ji phan ke kai tame BJP pon ke deng pon ke tepini mass joining kon bagdusa bang Sri Sira bang Harut Trokra bang Trokera phi bang fuan pitulsi na ngi Kaya election tumhan bang sar kuson nanal temen kini debon. debon. KARBI ANGLONG Autonomous Council pen nong lethi pialo nong ki mukhan tangcheng kon nong. Entala re-election pado nai pu jai katha to mangjo poroson nanal tu piyo sa. Songe na tum ta puno ne tum phan ge returning officer si bang certificate na pialo. Kali magala. Certificate bang ko trok bana nang pialo la so phi pang ge gorno pen chief minister thing no si ni tu semi ML. Semi ended pen phi chairman election ta patuelo notification si chairman ta register ni yel. La sopike CM election ta padoelo CM ta election padosi KARBI ANGLONG Autonomous Council chairman si Hemkang Thirlong declare lo contest abe pinpen je CM Tuliram Ronghang phan declare lo sir la election long don thun kera truck system lang le long nang ji kula so wala tum ke daga hem tu edang siket la sikabe pinpin atum don kri sido la tum banken tum long le pipo ki joy pen la pen hem kim pipo la pen ke tin tame Dolamara town arayalong APHL sia song atumpen pherang kyamai ke phapon kedam tang jakhong ni phai pho arni lakhain koira trok dwarbagori MSC constituency angkang Dolamara police station ke parlo Dolamara town aray along APHL sia song atumpen pherang kyamai ke phapon labangso pherang kyamai ke phapon along kache tongdun lake dwarbagori constituency APHLC president Mondor Singh Ingtipen ke dwarbagori constituency APHLC klembang phubang phiatumta penang anche tongdun Jasemet nili tom pherang ke amai ke phaponang koke non kachari pom BJP a sarkar ke party aphansi patherong khe aphan lapen hempreg aphanle kemang kali lapen ke rat atom akar inai article 244A ke pachon thekhe party aphansi patherong lasi KARBI ANGLONG arado anta kematha chelara APHL sia songalong wang eji aphansi choning ripon lo puta dwarbagori constituency APHLC meipu Mondor Singh Ingtipen pherang ke thengnu ningjepon lapen lapurong arada tumta KARBI ANGLONG asong japok
angtong ingti ka tharaphan jail pen pajok ponvek nangji pusi pherang ke amaya long ningje dun mati choning ridun lapen dola mara a hithia long okithu ki uike jor lapen hithia long ke nang un ea hansi dak nang ke jor lasi lason ke klem ke chok che lapen check ke nam lapen kacho jor atum aphanta aduk ing hoi pik pik pulis aphan ki pinang lapen bojar committee aphan ki pinang lapen forest aphanta ki pinang achek ador ki phokep trokevet lasineli tum duar bagori epia chelsia hin pen ki chok che pusi pudet poputa pherangya thengnu ningje pon tarpu mendor sing tokbi Karbi Anglong News aku litum karbi hijam ti ivikson cikuri ti nadak ciru chanap ne kita me ivikson cikuri nai pun tami lason kali aprang pen telatung pan tirek nam nai hodak ke dua dim hem kim pidam nai kiju na lang hodak thik pidam nai ye na pen ke dak tua thik pidam ya nai ye pen la non ivikson adim bang ke aprang ta ivikson ladak ke lige adim mat biong pusi ki pu podim no ki office ki bije dim kita me dak kopi se aku non ladak thot se aku ki bidam tu la bang tuliram dong hang matha da melu te hudak arat pan kelang ye jo ne lo na sini tu ipis sipen ki jakti met yong nang bang ke no namat la so ivikson adim tu tame kelang tumyong te dakpen ivikson vek ji khale vek ji bote I don aphan lak koi pinang po potene tu ipis tu bang ke jong no lo ba pudun lo ba chuning ri don lo la hai kidu ki song ara pa kopi poloma pote ili karbiat he dak rong hang ta do po teron ta do po karbi kur phog do dim lo da ipo tuli ram rong hang alang li karbiat he pan kiteng ne derma alang li YSDC pan ti ke jong da YSDC dena kai ke chi chok chi theng ta ho ayat ta ho chok che ta ho don rap yung ri long le ta ho no na bang ke halo so YSDC hot bang ke kumane rong li da tung ti tem chole no alang li ke CM pen ma ti ja ha la bang ke ne tum ipsc pen ti tame jasti met chuning ri don bang ke alang li hin pen ti tame ame thang karbiara pan jing hon chi jin so dora la ivikson adim ti tame alang li un an ke chirap dam nai la pen non ang tong ti ka thar pan ti tame alang li hin pen ti tame ke palo da prangi pan se alang li tim Karbi Anglong pen se tame alang li la police army tum da ching ching wai pen se na palo da prangi patene tum duar bagri epsc pen se tame chuning ri dolo la pen or Karbi Anglong ai epsc hin me tame chuning ri dolo la sini li ki jong da ye bang ke la hello la si party pathe nang ne la ke ilitum khai si pathe nang ji la pen ilitum khai yong se ching tholo pote longri ta ching tholo longri ti ching tholo pote ilitum Karbi Anglong se tame ki ching tholo pote ne li jong da la sini li lam ke ninge wo lam se ta no ko ado Jakhong poni phai trok CR ni dipu Dimasa Club along Kuya First Executive amai ke padupon Bangso along alu hiaman ben Kuya BD sir Samsing Kroche Tongdun Lapen Meipu Longkiram Teron Dun Meipu Buddha Teron Kongchun Bang Sarim Timung Dun Chunbang Krishna Hanse Moses Teron Dihin Rimbang Nelson Teron Lapen Khoya Singh Terang Kangbura Phangcho Sai Hem Chunbang Sar Singh Rongpi Pache Thang Chunbang Risobasa Chunbang Bikrom Terang Chome Chunbang Longki Be Jutang Nimrokom Chunbang Sarsing Tiso Maelong ke claim ke dam ke messenger aphan lapen Karbi riso e jang atuma phan koson pensi woreng awar sai chepalong ponjima aputhak che thanchimun pon lapen chingwai chingsai ponsi mai ingsam jen pen pachun pon Dokmoka ben Bisnu Terang Karbi Anglong News ini masa kelapa pada Karbi Anglong Koli Association mate sihepan puja Central Committee Executive Meeting First Executive Meeting under the leadership of Longkiram Teron Heng Padupono Asi Nilkuno elected CMM Tonata Chuningilo Onke Banglar Nike Itum Puja mate Panemplogical Unemployed Association 80% of our workers in the Basana Asi from Council Study of Sub-Region Class of the Community University and it elected member of the Kuyapa and the Riso Yapa and Lapasi, it is to